Dzisiejszą panoramę opowiem z zadniego Granatu. Zacznę od leżącego bardziej na północ pośredniego Granatu, a po lewej Żółta Turnia. Jeszcze bardziej na lewo mamy halę gąsienicową z położonym na jej dnie czarnym stawem. Od północnego wschodu hala otoczona jest granią odbiegającą od Kasprowego Wierchu, w której wyróżnić możemy Uchrocie Kasprowe, Kopę Magury oraz leżący na północnej krawędzi Tatr Nosal. Dalej widzimy położone w kotlinie Zakopane, ponad którym wznosi się Gubałówka z charakterystycznym masztem radiowo-telewizyjnym. Na horyzoncie mamy Beskid Żywiecki z Babią Górą oraz Pilskiem. Na wschodzie przed nami roztacza się rozległa panorama Tatr Zachodnich, ograniczona masywem Świnicy po lewej stronie. Przy omawianiu tego fragmentu panoramy będę trzymał się przede wszystkim głównej grani Tatr, od której na północ lub na południe odchodzą krótsze granie. I tak od Świnicy wspomniana grań główna biegnie przez pośrednią i skrajną Turnię na Przełęcz Liliowe. Wierzchołki obu turni są przysłonięte przez leżące bliżej mnie Zadni Kościelec i Kościelec. Za Liliowym jest Beskid oraz w promieniach słońca Kasprowy Wierch. Kolejny ważny punkt w panoramie to masyw Czerwonych Wierchów, w którym wyróżnić możemy Kopę Konradzką, Mały Łączniak, Krzesanicę, za którą jest Ciemniak. Od Kopy Konradzkiej ku północy odbiega grań przez Konradzką Przełęcz na Giewont. Wróćmy jednak do głównej grani Tatr. Od Ciemniaka grań ta biegnie przez głazistą Turnię na Tomanową Przełęcz, Tomanowy Wierch Polski i Smreczyński Wierch. Część grani jest zasłonięta przez Świnicę, dlatego kolejny jej fragment pokazuje nam się dopiero w okolicy Siwego Zwornika, od którego na północ odbiega grań Ornaku. Dalej mamy Starorobociański Wierch. Po jego lewej stronie wystaje wierzchołek Raczkowej Czuby. Natomiast na prawo od niego na uwagę zasługują Wołowiec, Banówka, Pachoł, Spalona, Salatyńskie Wierchy oraz Brestowa. Zupełnie na wschodzie widzimy sylwetkę Wielkiego Rozsudca w Małej Fatrze. Po omówieniu Tatr Zachodnich wróćmy do panoramy Tatr Wysokich. Od Świnicy odbiega grań w moją stronę, którą wyznaczony jest szlak Orlej Perci. Orla Perć według pomysłodawców przeznaczona tylko dla orłów turystyki wykwalifikowanej i taterników została wyznaczona w latach 1903-1906 z inicjatywy Franciszka Nowickiego przy dużym zaangażowaniu księdza Walentego Gadowskiego. Niegdyś biegła przez grań Wołoszynów do Polany pod Wołoszynem, ale w 1932 roku odcinek od Krzyżnego do Polany pod Wołoszynem ze względu na ochronę przyrody został zamknięty przez Polskie Towarzystwo Tatrzańskie. Na odcinku od Zawratu do Koziego Wierchu szlak jest jednokierunkowy. Mam na myśli fragment Orlej Perci widoczny w panoramie. Mamy tutaj zatem Przełęcz Zawrat, Mały Kozi Wierch, Zamarłą Turnię i Kozioł Przełęcz. Kozie Czuby, Wyżnią Kozioł Przełęcz. Wreszcie Kozi Wierch o wysokości 2291 metrów nad poziomem morza, czyli najwyższy szczyt całkowicie położony w granicach Polski. Za tą ciemną granią odbiegającą od Koziego Wierchu na uwagę zasługuje grań Chrubego z Chrubym Wierchem, Wielkie Solisko, Szczyrbski Szczyt, Koprowy Wierch. Kolejny szczyt to Cubryna, która wraz z sąsiadami Mięguszowieckimi Szczytami leży nad Doliną Rybiego Potoku, gdzie znajduje się Morskie Oko. Jeśli chodzi o Mięguszowieckie Szczyty, to na uwagę zasługują Mięguszowiecki Szczyt Wielki, Mięguszowiecka Przełęcz pod Chłopkiem i Mięguszowiecki Szczyt Czarny. Dalej mamy Rysy, a za nimi nieco z prawej Wysoką. W dalszej części panoramy na wyróżnienie zasługują ze względu na wybitność Niżnie Rysy, Ganek, Gerlach, Staroleśny Szczyt. Mała Wysoka, Świstowy Szczyt, Jaworowy Szczyt, Pośrednia Grań, Mały Lodowy Szczyt, Baranie Rogi, Kołowy Szczyt oraz ostatni szczyt w głównej grani Tatr Wysokich, Jagnięcy Szczyt.
Na północ od Jagnięcego są Tatry Bielskie. W ich wschodniej części widzimy Jatki oraz Szalony Wierch. Natomiast w części zachodniej, położonej za szeroką przełęczą bielską, znajdują się Płaczliwa Skała, Hawrań, Nowy Wierch i Murań. W północnej części panoramy mamy dalsze fragmenty Orlej Perci z Orlą Basztą, Wielką i Małą Buczynową Turnią. Za nimi lekko ośnieżona Grań Koszystej z Waksmunskim Wierchem. Wielką i Małą Koszystą. Dziękuję za uwagę.